Maurizio, e metti un grandissimo Questo applauso perché per non loro riesco e a fare. e subito la musica! Bravissimi!